Neymiş benim tek derdim mama yemekmiş, su içmekmiş, sonra yan gelip yatmakmış. Size ne ya, size ne? Mama mı suyu mu siz mi veriyorsunuz? Hem ben yemek yemeyi seviyorum. Yemek yemek beni mutlu ediyor. Siz önce dönün aynada kendinize bir bakın bakalım nasıl gözüküyorsunuz. Tek derdiniz benim yemem, içmem, yatmam, uyumam. O Mardinliyse ben de kara gümrüklü yedi bela Recep'im. Namımızı yedi belaya çıkarmışsak ardımızda mezarlık dolusu ceset bırakmışızdır da ondan. Ulan ben ekmeğimi bırakır mıyım be?